Unsa na? Fish! Fish! Wow! Wow, fish! Oh! Oh! Ano naman? Hadlok day ng fish? Wow! Daga ng fish nila, oh! Wow! Oy naman, oh! Mila! Sana hadlok man ka, Mila! Tanawara ko, nagtalikod na ba, oh? Go! Ano lang? May gustiil. Hello. Oh, fish. May fish? Ha? May lang. Diha ka. Bye, smile. 1, 2, 3, smile. Diri nak. Smile. Mira. Smile. Nay, tulala. Tulala. Patuloy, Layla. Sariling ano talaga ito. Hello, what's that? Short day ito? Maybe? Short. Diri ka nak, diri mo to nga, be. Diri to nga. Oh, diha. Be, Mila, apil dito ka. Doon, dali na doon. Diyan na simbahan. Nakakain mo lang ah. Da simbahan. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3, smile. Mila, 1, 2, 3, smile. Layla. Smile. Hands. Ano pa hands? Hands. Yeah. Yeah. Ni mo ate mo wak-wak. Bye-bye. Mila. Bye-bye na ta, bye-bye. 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 Thank you, Lord. Sunod na inigbig na nimo mahog ka diha.